D'Fondatioun Kräizbierg erméiglecht Leit mat enger Behënnerung oder Disabilitéit en normaalt Schaffliewen. Si kënnen och do a verschiddenen Atelieren eng Ausbildung maachen. Mär hunn zwou Persounen an hirem Alldag begleet. Ech sinn hei beim Sonja. An a wéi engem Atelier si mir hei? En Broderie. A wéi bass du hei op de Kräizbierg komm? An Ardenne, vu meng CV a vu meng Diplom. Ech muss ëmmer meng Dani froen, wat ech muss man. An no wann den Armando mécht seng Aarbecht, da huelen ech den Déngen, kucken ech ëmmer wann ass riicht hei, da man ech hei a muss ech dat ëmmer riicht man, ëmmer hei kucken a muss ech ëmmer kucken wann stoppt. Wou ass de Feeler? Eng zu ass Feeler do an eng zu ass an Runterfahr. An decidéiert Där, wat do drobber gebutt gëtt, oder wéi geet dat? Mäin Dani, vun dat sinn ech an Atelier protégé. Ech muss ëmmer waarden, meng Chef, wat ech muss maachen. A wéi kritt Där dat Bild dann do drobber? Mäin Dani geet am Computer. An och de Logo kënnt hei am Maschinn brodéiert. A muss ech ëmmer kucken wann mam Faarwen, wann ass richteg oder net. Froen ëmmer Dany wéi Faarf wëlls de? Seet hatt wäiss, dann soen ech ok et ass wäiss do. Dat heescht dat doten dat ass elo Plover wou der d'Logoe kënnt testen oder? Jo voilà. An normalerweis muss ech der Dany ëmmer weisen. An ëmmer mäin Bescht maachen fir de Client a fir dat ëmmer gefalen an och mat meng Aarbechtskolleegen gutt ginn, ëmmer ëmmer gutt sinn.